pole ammu õigetel panustel mänginud normaalse bankroll management'iga. Noh, oma mingi 13 aastat või. Ja nüüd sain järje peale, hakkasin seda jälle tegema ja no muidu on see, et lendad nagu mingi selline maniaki või fishi järel nagu lendad ja proovid nagu exploitida hästi ruttu. Aga seal on seal kõrgel ei saa nagu midagi aru selles mõttes, see on selle viga, noh, et jah, kuidagi tuleb nagu meeletult raha kuskilt, aga noh, kõrgete panustes sa ei saa aru, see risk on nii suur, et sa võid ka kõik on ju põhimõtteliselt kaotada. Kui sa nagu eksid seal või mida, noh, sa ei tea, kus sa oled. Aga nüüd ma sain nagu järje peale jälle 1000 buy-in'iga bankroll management'i võtsin. Olen seda nüüd teinud on ja mingi pool aastat. Ja kõik on järsku arusaadav. Mulle meenus see vana õpetus on, et tee see bankroll management'i järgi on, et nii mängitakse on ja profipokkerit või hea pokkerit või professionaalset pokkerit. Et nii see käib on ja noh, et seda sai õpitud mingi 15 aastat tagasi on ja aga vahepeal jah, siis lendad nagu mõõk ees on ja mingi selle fishi järgi kuhugi kämblima. Ma ei saa aru midagi. Ole vait, ma ei saa aru midagi. et jah, eks seal ole noh, mingi igast alkohol ja muud ained ka on seotud, aga jah, et seda ei pea tegema ja noh, proovin tervislikud harjumused, sport ja normaalne bankroll management lõpuks ometi üle pika aja. No tulud on olnud muidugi meeletut, aga noh, see ei ole seda väärt, see ei ole seda väärt, et ja me ei jõua riskida nii kõrgel ka nagunii nii palju, nagunii. Et normaalne on ikkagi parem ja see vana hea õpetus siis bankroll management'i kohta olen hakanud nagu jälle praktiseerima ja parem kõvasti. Rahulikum, saab aru kõigest jälle.